Ya, yele tu ni tu la fiaf. La tu la tato sauni tato te amata ni fiafi. Uma tu foi se taso por kalame matango fie so ma fa fenga. Ya, so foi tia to ina ya. Faso so tu alta to por kalame ni fiafi. Tato wo talo ni fiafi ya sauni so ya tutu. Talo mo tato ni fiafi ya tato faina fa solo ni fiafi no lo love ya dia o lo mato tai o langi i lo lofa mo lo wanga le tu se ni yaso awa o lava o le tu e ana me yo o le mato ti o la mo so fuai o tanga mato ti fa tai le o la Alleluia me so le ni yaso lo fa ma longa lau leo leonga ma lau puipuinga ma lau te inga ia i mātou ai maise o tangata ma le lalo langi atoa ia whaafitai fo i lo file mūlunga lia tunu o mātou no nofo ma mawai sili o na mātou whaafitai a lau upu o a o whaatou tonu ai o mātou wala ia whaafitai tele tamai mea umala mātou sauri lia fiafi ia ua fo i whaamoe le po kalame ala i lau upu fo fola o lau upu e momoli ia anga le lei mātou te wala au lau whaauga awa i mailo wa nganga pa ia ia a mataina se ia o ilona whaai wina whaafitai fo ono lo wanga lei ia mai lawa le a matanga nei tau sanga si e tini mai lei fiaf tu mau ia ti oilo inga ia i lau whanau whanau mai mua mai ia mai se foi o i mātou au auna au mea whai ngā ruenga ia whaamanuia le ofisa mai se foi o le nei por kalame o lo mātou au auna mga lulu e tuai mai se oe o whaafoeina ia ia ufamanu yanga ia tu mau ia te oilo vi inga ono le suafo Iesu. Alleluia. Men ia le tu le ia fiafi o manatu lewa. Umanit avele faftai man vi inga ile tu le ia fiafi. Tato fai me fa solo, tato tala me fa solo ia ono wa saufo tato taimi. Ai le ia batua se ta upu nei tu na fiafi mo mua na fatalo fatu pa ia le fai ngā luenga. Tofi le tua mo la tofa le tua. So se fata fai taulanga ia no manua ia wale tau sunya le puwai le ola ia fatalo fatu le suafo Iesu Keriso. Tato wali mo tato faola. Ia o fai o tau maua mai le nei tu la fiafi na tu foi ia nei tu a mātutua lo tapu ai ma tu le mulipanga ia o le faiva fi au mga luenga i le aso ma le aso ia whatalo whatu sua fo Iesu fai o le tātou toi wheiloa i fia le nei ia fiafi wai o lo mai mo mai lunga o ala te le vau ia mai se foi o penga ta whailangi ia whatalo whatu ia te oi le nei tu la fiafi i le nei aso ma le nei tu la i o tātou mafuta fia ai ia tātou te ave whaatasi le vi inga ma le whaafitai le tua na tu leua o mātu se tansi o polkalame sunga whawhengainga ia mai se foi o se tansi foi o uso ia po le tamā foi ia le atinu ia so atu fo le tato por kalame ne ia fiafi ia tala mas ne fo ia maua le vi inga le tua me uma tato te faia na tu fo la le tau so le aso muli fo ne por kalame ne tau sanga ia fa peatu fa malo mai mo mai le aso ma le aso i tato por kalame malo le whātotoa malo le tapuai ia malo fo i le unsai ia mātou te whapeatu ia whamanuia te le tua i lau mai moanga i le aso ma le aso i se porkalame o e mata ai ia lui tau nai fo i lo soi fo au na molo tātou ola au na i le tua molo na whilangalo ia o tātou iai le nei lano langi le tū mau tātou te whaia le whinangalo le tua so la nei la fiafi ia leo o tātou o mai le mta upu muli evangelia Ioane na le mta upu elusu matasi ia a mata lon fai tau fai mua le elusu malima ia whapea lon Faauuga o le Fetalaiga Iesu ione so o le Fetalaiga Iesu ione so mata manatua leo uma le taimi ne tu lai mai ai o soifua manu malolo tātou ali o Iesu Keriso mai le tunga mau ma le hoti ia leo soifua manu malo mai
ia o leua tātou maua ai le fia ma le oli. Le laua mai a te oe ma o le saulotonga tātou te ngālulue ma au nai le nei lalolangi. O le alo tiute, o le alo whaiva lo whaile nei lalolangi. O umana te tofi tātou e le atua tātou te whaia lona whinangalo. Ia e aua nei whaia o tātou loto. Le laua mai a te oe le Fetalaiga. Le saulotonga, e te sauloto ai, o le halau me whai, laua e pule langa oe i le saulotonga. E aua nei ngalo ia te oe le ngaluenga ma e a Iesu Keriso, o le na whaia mo oe ma mai tātou uma. Ia o tātou iai le nei la lulangi. O le whesili lai whapea, le ale ngaluenga Iesu sa whai. Le ale ngaluenga Iesu sa whai. Hale o umane tātou whai tau ai. Leo o uman tātou wanga ai ai. O leo o uman e whaitau ma tātou whaitau ai. Le ngaluenga mai a Iesu sa whai e lungo le sa taulo. Lea sa whamasino, Petone, Petone, sasa, tele tu whiangu. Le ngaluenga mai a Iesu na whai lungo le sa taulo. Na o ai lungo le sa taulo, na o ai lungo le sa taulo, na o ai lungo le sa taulo na fa tau nu ai ale fina ngalo lon tama, praise God, ai ale leo tu manu malo mai o leo tatou mau ai le oli mara fia ia ale ufo mau ai lo avanoa mau lo avanoa tatou te saufa ngai le malo e fa vau le la tatou ia ni ia fiafi ia o Fetalaiga Iesu i o so matau li o faari fa tolu mai le Iesu i o so o le taimuli muli o toi faali mai le Iesu i o so o lana faali fa tolu mai le i o so ma fai loa mai lona mana onga i o so ia mai se fo ia muli tai ai o tātou tangata ia ma tātou ngalulue whai o le whinangalo le tua ia mea fiafi ia tu ina atu le auso nei tātou whai mea whaasolo ia tātou whaasolo le tātou Kelemi ia o mai fo i nei fiafi o whaolo lavu Hallelujah tātou iei toi mata upo nei Amen Ioane Maria le pe on tātou mata mai leo ko tātou iei Hallelujah tātou upo nei vos matasi ole o lona winga o lea ua mawai lona mali o lea ua toi tungu maro mai oia i leoti mali tunga mau Amen ma o lea foi ua o iei oia e anga i atu oia i le vai o Tiberia o whaapea o whaari i atu i ai oia o whaatasi fo e ia ma on so Simona Petero ma toma waiwa ia tu timo Nathanielu o kana i Galilea ma talio se petaio nisi o so i tolu tolua ato se merole i o fai atu Simona Petero ia te latou o te alu o te whangota o fai mai latou ia te ia tātou te o foi ma oi o latou o atu na latou o ae loa lea i le waa ai le i maua se ia tasi i lea pō o le tai au ua tu Iesu i le au vai ai le i loa e le au so o Iesu lea Amen. Ole tala le pe o mai ai le luka o le lima i po i le whamutanga le wi o Petero mana so Amen. Lea nga leise ia hui na maua leise ia na maua nga whea tule Iesu ia Petero toi tu atu le penga i le loto e te maua i ola esa na whangota i le papau pau ale me maua le papau na le masai o le penga o le taimi o tau tu atu le penga i le loto be o leo kia mai le luka le lima e whai ma whata i ta inga le tusi le mai a Petero ona o lau Fetalaiga o le atu tu au le po le se me mo a le lau whai tau o tui o le whai wadu le whai e le se me o mo whai mai Iesu tu atu i matau le wha ona tatou mbau ai leo i o le mele tātou te roa o le fisili e whaatulai mai
e iai e se me whaingatai le tua le tātou te au nei. Amen. O le tari e le se mea. O waso se mea le whaia Iesu i. O le ofo i le uso. O le ofo ale uso i bea i e whaia Iesu. Ai, o le tala fu le au mai i. Alleluia. Ua matua i le mwhai ana toso mo i runga le upenga. O le whaina toso mo i runga le upenga le ala ui. O matua i. O tala noa le ui au whai mai. Se pea, se alo le tua tangata li. Pea o Iesu, o le whai ma le masa salo le mata upo le ui. A le o afo. O tau toso mo i runga i o matua i tumu o mamafua le upenga i. Ia, o na whapea turore Iesu. Ia, toso mai la tato wo yuta. Ia, tau o tu yuta. O la e ola le tainafi. O malala le tainafi. Ia, ma la foro i e tu. E pei o le mtauku le... Alleluia. Tato te ofo ai fo i... I le matau tia o le tua le tato te au nei ai. Alleluia. O mea i e whai e Iesu i le tau soi fua. E mese foi... O la uola au nei le tua. Ia, ua i au te ofo. O te ofo... Mea te tasi o lo whai e Iesu. O sa oi pese le la mosa. O sa oi pese le la mosa. Whika ngofi e whai tau mea te tasi o lo whai e le tua i tatou. Amen. Tatou te le whai o whai tau lea no noa i o mea i e whai e Iesu i lo soi fua o. Ai maise fo i o au i la fo i au nanga i le tua. O le si fo i tu. O lea o tatou iei nei le masina whai o le tau sanga. Alleluia. Ai e matau tio le tua le tatou e au nei. Tele o mea o whai a pea wa venga o lana wha maralonga. O mea ia tatou te ofo o mea te tasi. Ewa i matau tio mea le whai a i. O le o toi tu manu maro mai. A le fo i toi sau toi wha ofo le so le a. I mea ia na te whai a tatou te ofo. Mea le tatou te tonu i pea. O le tatou au na pea i le tua manu o maua tatou marosi. E le aia se sistemi e te tau onu. Toi tatou o ruma toi fo i tua. Ai tatou ua pe ruma. Tatou te tonu. O ruma tatou te mau ai manu ia o le. Tatou te mau ai le manu maro le o uma on sao lia mo tatou. Lea ngai le o lalo nei whatatau i tatou au nanga le whai i le tua. O i le langi o uma on sao lia le tua. Le maro e whaavavau o uma on sao lia le tua mo tatou. A ma vai atu mea tatou te whai e lalo nei. Ua o umona ta pena ina pe o mai Iesu e tele me no foi o tu mota o lan tama ana le ai se manu o walo e sauni se me no foi o tu o la la me ta tu to e pole fe mai au wale atu tu wale o tu loto o tala le Iesu i o tu fatu o tu mai a te o te fatu o tu at foi a te to wa o umona ta pena le tu le o la fa va wa Alleluia. te le mota o umona sauni e ia mo ta to e o mai para langa le fa pe tatou te fa va o pe la ni e ia le tai me o mai le fa au lo so fua ona ai mai se fo yo e tatou te le tu mau e pe la ni ai le leila le fa au mai o le tu fa pe mai le au ona le ia mal fa maunti u fa le mai le fi o lo ni ai le anga fa no se tala mai ina wa tu ia fa fo le me o il tau foi tam ia we wa le lili va o di pe o sa u fa so le tu nato le suma Lo se no le ya SEUOTI Faauuga i pea tatou mataupu Alleluia malo faso e le wa mo fola sia lo suma o le tau o fai u le o le tusi Amen. ai o le mataupu pu fo ile o le tusi amen nga le luas fulma le limo na fai upu Ia. ai o i foi pe le tau e au na le tua o le whaari whaatonu mai leo Iesu talo te toi soi fua manu malo mai. A ngai ngaka kou le mata upu e lua se fulu i le vai aso le te nei vai so mi ari post. Ia, so te nei. Ia, i le kalafo i le a Iesu whai a toma amu ia e le va ai mai e tari tonu mai. O kusau ka kou kou mua e apia ia e au ngā ke le Fetalaiga le Iesu. Mai amu ia e le va ai mai e tari tonu mai. Ko di fo kai mile pe ka ue o nga le tua le ko fa ai Iesu yo le so. Ia kai mi ko so i fu manu malo mai ia ka ko la sia mai le mata upu le luas fu mal das. Ia le la ko fa ali mai lo Iesu i yo le so. Ile au vai le 𝚟𝚒𝚍𝚎 Fa mai le makanga fa yo wa ma vai ia me. Ia ona te fa ali leo Iesu yo le so. Ile vai 𝚟𝚑𝚎
E sen maka e ser kala lea. E se man maka upu e lima le pe o le tala le mta upu le kala i le usia luka le maka ua le ele ona le tuani e fia. E ser kala nga e ser tala le ele e se. Ia e maua mai ai la Iesu ia o i o le ai o kai mile lele a pia mai Iesu nga o le o ese mai ia le wanga le o pe kelu ko fiku. Le ko fiku so o ia i ele o ia uman ko sfulu ma le ko to tas ele ia uman ko sfulu ma ko kasi ma ko ri for kai mile lele maua ia o ese yuka lele maua ia le so vo le fa ku mo yuta le ko a mo ku se nga nga ia ka mo matia kai mile le nga ko sfulu ma kasi ia so o le kai mile io ko fo i mai la o mai ko fai la ko kiu ke wa fai ama a pia ese Iesu ia ala ke le lopo veme fai ma fio ia Iesu a kai mile le wa le tu o Iesu o ia sa no ni pasa ku sa le fio mai le Iesu ku sa le fio mai o le fita o ma fa io la o la ke sidi le sidi ia le io ni so va pe ia ni auto mia ia i go mea al sidi nga le sa Iesu pe o la te va i vo ia o la fio mai Iesu la e fita o ma fa Iesu o le ua foto o male ele faz a taulonia o ia mano no toi tu man malova ale mo se o ai mangia la tebile ia o il mele o kau fai nga kaya pe kelun ko fo i fa moka o pe o fai nga ka wa alu kele le ma fo pe kelu i lonali ia Iesu o fai nga ka la fo ngo ma ia le so le ko ngo ka ko fa ngoka wa pe kelu ia ngala ko ala ko fo i fa ngoka ia fai mai kala ia i mo ku foi mai si au so ia fai mai lo la ko ke ova kas io lo le pe ka ue le ona le tuangi po wow le po ele mo se e fo i mai la le kai au ai vala au mai ka nga ka yuta i pa matu ele mamao ke le mele wa maybe pe se lau iaka le mamao le mele ku mai Iesu yu kan maka fanga mal mele wa faki fa mela ko va ale wo fo i mai le ai ma se ia vala au ku lo Iesu ai la ko ke le o lo Iesu le fana ue o ia ia ni to me ai ia ai fai mai ka li pe ele ai se me wow le po ele mo se men ia fa me lo le sa ngo nga Iesu la fo le penga le tu mata le tu mata le tu mata ia la fo lo le la ko penga mal ko so menga wa ko kele le amen o le so o ale nga pi i fak o Iesu o Ioane ale nga i lo inga o Iesu le nga fo ngo mai ala ko la fo le penga mata nga koso mai ai lunga ko i mau le penga fa mai lo Ioane fa mai ya pege o le li ila e vala o le Fetalaiga nga i lo fa me pege o le li mai kamo lo ma ofu fai lo ma ofu fai lo ma ofu fai lo ma ofu petelo ngai lo o Iesu la e Fetalaiga la fo mo mai ka pa matu ya la ko pe mo fai ele ma mai nga nga fa le ofu punga lo le sami au lo yu ai ya ile penga le i ale mo kia i koso mai ka e nga isi nga uso le ko mo le ba koso mo mai ka wa au ka malo yu ko fio o Iesu ai aku la pion sango fo fe ang yete aku la wali banga ku mai wola le afi Iesu ala ye mai ai lunga le ai ma recto la wo ku mo Iesu ai le lo po ve menga mai ai ala ko so mo ala ko so la wo ki ai pe ke lo ko ki ai le wali ila le penga e mai la ku ma mai ala wo a mo fio mai Iesu pe fo fa ya kula u kala vo ni ba le kai min ko fia fo ye pe ke no fa mo ai le le ya lo ma fo le ya lo ma fo ya Iesu amen e nga mai lo le fa Iesu ai ni mai se ya o ko so mo le pe nga yu ka ngo la wo mai fia o mai Iesu ai nga lo ki ai le pe nga le ba la ia po yo lo ko fu mai le ya ka si o mai lo ku mai Iesu e va mai o le talanga ye ku mulo ma ka mo Iesu ma ku fa ku ia ai le ai ma se sin ko fe siri po ai o nga la wala to ilo o Iesu le wala ko vata la wo si lo fi le era si lo fi le le o so o Iesu le wala to ma wala ko ma e pe va nga pe le nga ka so ko ka ko ta pu ni fi ai pe ole o i se lau kors fu lima
ia o le mamao le ia I pe o ngai fi ku pitanga ku me ngani se lau ia se lau ia tanga ia ka ko se lau ia ka nga le va fo ile lo le sami man makafanga la ku Iesu ele mamao kele la pe ngol menga nga punga lo pe ke lu ma au yu ka ya la nga ke lo va ke yu ka wa nga se lau ia ka mamao le va le mele ia se lau ko fu lima ia le nga mo ai le nga mai o ia la po kele ia o I le loi o le o ngā sami lea a whangoka i kanga kai whaatuatua e vai se I longa o le pōko a mawai I le o ngā sami me le ngā leima ora ua I el pō a le moko I maofa ngā whai mai o Iesu kongi le upenga ila a le walaka laka mai uka se wasa sa laka mai se I uka walanga e se sengi pa o fo le o ka ngaka mai ya va ko Iesu kongi le upenga ila lo mo a si menga le kelo ele pode mo foi nga ko sele pe o le simea le mai pete o nga le foi nga tupu I le luka nga li le foi nga mo ko I longa nga mo ko I fa mo wala lo pete nga o ha o tanga tanga a le foi ko kupu I le foi vale ya mo ko foi pete o tanga o sambia o le tua ka fai va e masandi so o nga sam mai ai 𝚟𝚑𝚎𝚘 le sa fa ngota bobo I le luka e lima ale vola o mai o la mona e pete o na ma ono le foi o asal fai va aleluia asal fai va nga asal fai va nga le fai atu ia Iesu ia pete tu le va ali tu mata tu le penga ali tu mata le vola o ko fa ali to ia pete I bele ele fai asi pa u mele ele mo tia tele tangata le so fai Iesu pe ano fai e tatu te o foi va benga ma me ma tia fai Iesu I to so foi me se foi o la ona ile tu e tatu te fiu e fai tau me te tasi o lo fai pe ia I tatu ale foi mo tatu la tatu fai un mo ni to a lo fai va benga pe le tu ia I tatu ai me se foi o tatu nga benga wa tai foi aleluia tu te tai le la o te tai o ma fu ai pe o tatu ma lo si wa le se tu fa maua ele ai se tasi o tatu tu fa maua ai o te talo foi o tatu ma tu te tai tatu te aleluia fa tino ni fa mo mo me se fa lo te linga pe o fa o ma lo le tu o tatu ia e maua tatu se so ni wa le ia se o tatu fa mai tavi te fa sanga e o ma te maua e o mai ai lo so o tato fiso so ani nai tai me tau ngale mo i tai me le tau ngale mo la ngai le tu sa o maso e ia so tangi ai e ia so ata tangata o le aso fa do no ai ma le aso fi ai e fa penal tato sa valinga le tato sa vali ai e le fai mo fi a tato wa ai tu ia o le aleluia e tau nu mai tal va ngale o vela i tu malala o le fai tu mai tu ai e se foi mo ngi o mero le como malala ia tatu sa mo te le no nei pe ia o fa vai sula fa vai sula ale mane o le foi mo I vai ngale e la ko ia le mo kwa mo le malala no tau ria foi ole kuka le kusa le kuka Iesu o le kuka o le sau Iesu fatino e vara o lo nau so ia o mai lo mai me si ile ia I lunga le areto ma le ia whaafitai atu I long tamba me le tātou te wawa e le hata whaatai tai mo tātou umala whai fwoi oi mata mai moa mai le nepol kala o le tāua ia so se teime ai te talo ai la tali lau sua fai sau tau sa minga I le aso ma le aso whawhetai le atua I mea o fōai mai whawhetai le atua le nei aso whawhetai le atua I mea ai o fōai mai le nei aso o mea o mai tau ana tātou awele whawhetai le atua o ai e mafua mai mea e mafua mai I le tamā mea o malawa e a mai e tamā wha mai o na Fetalaiga tu leo Iesu I o le so o mai ia na ai o le tanga leo ia I le reto ma le ia o si I lunga ma whawhitai atu lon tamā ia na tali leo le sua o na umale ana
tali le sua ale au so ma Iesu ia nala ne fetalaiga i loa Iesu ia amatai ro inga fetalaiga Iesu ia Simone Petero Simone Petero pe te lofa mai ia te aua na amata mai fa mai Petero io te lofa te silafia me o te lofa ia te oia mai Iesu ia fafanga ia te mai moi upuna ne fetalaiga na Iesu ia fafanga ia te mai moi ia ole tatei lo mai ia ole o se tamai lofa o se tamai mai ato tolo na loto ia tato umalama se lava la me o mata mai ma eva vai ele ai ele sui le lofa le tua ia tato o le alo faingota mo lo tato faingota ele sui le lofa le tua ia tato o le alofa o le tua e muli tai a le alofa o le tua i lo soifua mo tatou ola o e mana o e ala i ko e se tahi au o sui ni o e whaalongo ina sui le ea fau i te mana maina le maile malo si fau i ate oe maile soifuanga fau i ate oe e te malosi e te alua i te whainga aluenga i te alua ia ai e mana tua le mea nei e te tau ana e whawhetai i lo tua o le ata lo whawhetai le tua i te tali e tua i lana ngā luenga whai o lo tausi ia te oe le hao le lua se fulu whai tu la lai tausi ia te oe teimi umalawa teimi umalawa i le misi se teimi i le sila whanga le tua ia te oe lai tausi lai leo lai whawhanga whewho i le me te malanga i nungo wala lai leo o ia au lofa le tua ai au lofi si o ai lunga le wala lai na la vea a le tala ia ma le ma a ma futa i le tua ma se ma e alu se whainga malanga e te loe muli ta i le lofa le tua i lo soifua mo tatou ola e muli ta i le lofa le tua i lo soifua mo tatou ola na te ave o i le mea laina e mana o i te halu iai ona e le te whaatua tua i lo tua na te Fesili lo na lua a Iesu i o lia Simone Petero. E te alofa ia te awa. Mai Simone Petero i oe o te alofa wa sila fia mea uma. E te sila fia mea uma o te alofa ia te awa. Mai Iesu ia e leo tausi ia leo ia ma moi ia e tausi leo te whanga le umana la fetalaiga Iesu se ata whaataitai ai tātou e te tauona tātou tausi le whinangalo tātou auna le ngaluenga le tua tātou tausi le au ma le tala le leo le malo le tua ia tātou sawa vali ai tātou auna ia mawhaia le whinangalo le tua ia pastor Aku ni pasia le bai mo te tonta. Hallelujah. Aku ko fia la ko le kiki e ngon mele ma e mele nga fe kala ye Iesu ia pete le la fole o penga mo ta. Awa anga le usika i pete. Ele ai se ia mo. O le usika i o pete lo mo le fa ku mo le ka ele pe yon fe ele i lo pe ke o Iesu. Hallelujah. Ai o le fa longo pe ke fa mai fo ngon ka la fole o penga i matanga e makauli o le wao le mea penga kau fai akuringi vai e alanga o le o fai vai le po o nga e mau ai lei ai la laka ai lei au langa i pongi sarme ko ia le lei ai sea mo se ai le au o nga i malama i lo le lei mai ai le o penga makanga kala e ba kaula kukua kuilana o le winga ngata o le fa kua ia mai se vaenga ta ua o le mai se fe au mo i kako o le whaakua ma le karikongo Petero i le leo langa whaalongo ku iai lafo le upenga ni mata ai le iloe Petero o Iesu Alleluia
ia le langa usika ia pe ke ma la fo ia ma ko songa mai o se kele o fiu ko so o le fa malo si foi la ka ko por kala me muli mo o itato mala ba me se foi o mato a me se foi o fa fonga mai le fa i ngol ni tau sanga ia e fa tua ia Iesu au e ke masalo salo ia e fa tua ia Iesu e kali e o mana onga o afi ka o le fainga ka o so i fuanga o ai tu ainga fa fika uri o mai o ia e fa kua ia Iesu o afu ni vai mo fia mo bia ai mai se le malosi fa le nganga o e mo bia e fa tua mai ka kong ele suafo Iesu mo le mana o lo ia Iesu langa kusi yongi e kele ainga kaiminga ia Iesu ko kongol maru nga lako fekawa ia ma fefalo wa ia ma le o sika u sili ma le o yutai o le upua le nga fa ma Iesu I telling the truth man hallelujah I telling the truth o ke ka kala ku le upumon hallelujah e pe fa au kuva pe nga le kusi le yongi o le upumon ia o malona va nga le o ia ka ko por kala me ia ka ko mta o ia e pe nga sa ngo vole o na le tu ia fa ko nga fa ia ku ia Iesu e ke lo fo metia mas pe ke ia ke lo fa ia ke fa e ko upu e fa alua nga ka le upu fa fanga ai fa kasi le upu leo por taus a mo fa ku Iesu petelo ke lo fa mai ke mas pe ke ia ke lo fa ia ke mas Iesu fa fanga ia ma mo ko fa ia ku Iesu fa alua e ke lo fa mai ke me pe ke ia ke lo fa ke mas Iesu leo i la ma mo ia al fa ko lura nga pingo ko ka ma ye pe tu mo fa ia fa ko lu Iesu ia la ia fa me lo Iesu ia fa fanga ia ma mo ku so pe ke lo le aka leo ma mo le aka fa ia amen o le aka fa ia ia lo fa ngia ko ele tua au na le tua ia va ai fa le ma mo fa fanga ma mo e fa fanga vo ele upu ma fa fanga i se mea ai vai po ele fa ko ngwe la ko aka mo fa ole o la longi o se fuanga lengi ole va ve nga ke va riska ka pe va ia ko ke le yang o ku ia ole va ve ko ke va riska ka lo ku pe va me ke le yang o ka pe ke lu tau ni ai pe ke vai mo la lo ia pe ke le yang o foi ai ke va ai le sika ka ma fe le sika ka ai vai vele vai ngor kala Iesu pe ke e ke lo fa mai etia amen pe ke I ke lo fa ke mai Iesu fa fanga ya ma kausi ya ma mo leo ma mo lo winga fa fanga ko leo ke o fa se isi pe ave ni ma mo ya hallelujah hallelujah o fa so ti ro le o nga nei me uma ma ni vo tu si fai o Iesu hallelujah o Iesu wa le o ngo me o ia o le o ngā tutonu ma le mu o me o ia o le ala o kumonji ma le o e le ai se tasi al watu tama e ui uma ia Iesu me uma nei te o tātou whapea ai ai o ko meki o na tātou o sao I le laki ai le ai a le whai mai Iesu o Iesu wa ia le whai mai o au nei o le ala o kumonji ma le o e le ai se tasi al watu tama e ui uma atu ia te ona maua pe maua so tato wa no pele e tato te ui ia Iesu me haleluya ole fa ipulare o mai tato fa ipoe haleluya fu wa e moni o te fa yatu ya te oi e fusi oi no le ma e fa wa I mea e loto ia ai pe ai toi ina e te falo lo lima fusi foi ia te oi se tasi e vea foi oi le mea te loto iai wa ia Fetalaiga le upu e fai loa atu ai le winga o lono oti e vivi atu ai o ia I le tua Fetalaiga lea mea ona whapea atu lea o ia te ia e muli mai ia te au. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Mai e moni. O te whai atu I a te utou. E o mai le taimi, e le whape tu mau e pēr o tamititi. E le taimi o mai e le matua. Ia, o le me whai whai o na utou e whai se mea. Wa o mana au mia le tangata. Lango winga o ke mga au mia o tali.
onga ele va pe tu sa umaso mana tua e pola la vale fe mai o tangata e malos e ia ile tani e vai ai le anga ele fa e tatu te le fa solo ina tatu tuelaiti ai ka ko ki fa solo ina tatu manku ia ona mana obia le tatu ka ko ki manga obia a le o tatu lua la malos o ka ika peila o vai o le me fa Seve o ki manga obia la lo to lua so ni mai tatu ina ia fa tua urunga fa savali ia u lesi tu fa le fa Seve ia pe o te manga obia fa na le ia so ni mai tatu ona o le o sauri matua e o umar taimi o tamatiti le ki o foi fa mai apostolo Paulo o umar taimi o me fa tamiti a bo o in tato matu ka ko fa sanga e fa me fa takata matu a ristanga tangata e tinga o matua ala la fa fika mikiki e le kai nga makai a risika le tamatiti ia o nga ka ko e fa au I to lo mo fa na so le o kai vela ka ko me ai ia e pena o tarenga le o bani taimi o vai ele tamata ai mana bia la so soani le o no to o se tasi o la fala se fi so soani mai vai le o mai o umma malos o tawa una umma to malos tamata o sola foi mana o le ai se mem fai o na yeto fai ai tapa lo il tina ia por fana yo lo vinga o le pe no fa ma tu I tatu maftang ho I lo sungai fe au se ko fa fonga mai ta nisi fa fonga mai nei bukala me mata go fi aleluia praise the Lord me e pe yo le atole ole sauanga le Iesu ole fa ka kanga ole oki o Petone ele o fa ka mai Iesu le ko inga oki Petone amen Awai fusfusia nga fusfusia masai so ke lu ya le fa nga kai mi le ko ama kai ku nga lu nga le sa aben fal pui o ngol fina nga lo Iesu o le fina nga lo le tu le nga mo mau Iesu peke o lungo ngai papa o ke fa vai ya lawe kalesia a le ka le papa o Iesu ya o le fa mai ya o mo lo le fa Iesu muri mai ya nga muri mai lo le o so ya Iesu va ya ku Petone va ya ku lo Petone le so o le lo fa inga o Ioane mai ya Petone a fa fea le ganga le ale lo finga ngalo Iesu ganga le mai Iesu le ai ku ai pe au fina ngalo e ku ai pe ai o nge lo fonga le se o fio mai le se lo nga ke ko fio mai ale ku mau yo nge ia o le meanga ia sala lawo ile o le tala fai mai ele o ki so ole ai se le fa unga le nga fai mai Iesu ele o fa pe mai Iesu a u loko ai ku mau o le winga nga ye mai o pe a fai o te fina ngalo e ku mau ai o nge lunga nge o le ala ia ki o Petone ai o isi fa sala lawo o le so fa sala lawo fai mai ele o ki so ole Ioane a so ole piko singa ngala ka ia Iesu o le so fo le kai milenga fa el kar suanga lenga musu ia Iesu aleluia o fa mai Iesu e ka ke fa la tai e kai milio la ko kar suanga mu fa lo ia Ioane o Iesu e ke fa ka o ma ko le fa la ka ia le fa lo Iesu o ka ke ele ale ko le ka nga ya le fa ko Iesu ya pe ke muri mai ala ko o sa va vali mai ale au ai ko ke pai ko ka malo pe ke numa bala au fa Iesu ai fa fe la le so ole ali Iesu me Iesu o e pule a o fina ngalo a ye ele o ki Ioane ele o ki la pe a fai ya sala la wele tala fa me ele o ki ya Ioane ai o le fa upunga ye o le tala Iesu pe a fai o ke loko ye tu maua le so ole ye ku maua se yo ko ya fio mai o la ku ma ele ai ele o le winga ngar sa moanga Iesu o le wai makauria wa umanga nga oda mea ele ai se mawhainga ku mau nunga fonga ele ngi e fo I umaka nga ele oki pe o nga ka uai e au na le atua ni e oki umata nga ta umai le se ku mau se I vanga nga I ele au perfecta le nga si kia e noka ma Elia I ele au pa ia le nga ade o le nga langi
ia ele ai si o kako e tu maulunga ki fonga ele e oki uma kako a le winga nga i o saunoanga Iesu a loko a ia fa kumau e kumaua ai le o le winga nga le saunoanga Iesu e kumau ia so le lunga fonga ele ia Alo, a o fo do su ma fa marca com ta u nie fia alo va so ia ma nei ia le o tato tau ma si o tato o le tato por Kelemi nei ia fiafi ia upu ana e fa mai ile Fetalaiga Iesu ma Iesu o le so o le na o le molimau ia mea mana tusia ia mea ua tatou i loa fo'i e moni lama lana mau Ioane ale no Ioane ale la e molimau ai mau e mo i ale mau le molimau ai Ioane mai leo le fai muli o isi mea fo'i e tele na fai e Iesu Alleluia a fai e tusia o malama o lau ta ofi e lema fai o tofi laulangi ia tusi pe a tusia Amen. Sa'ole nei fa maoni ala fionga le tu a tato mata fo ia le upo le tu le nei ia fiafi matato fai tau ia le taimi faiui o le Fetalaiga Iesu malona au so tu so taimi na o Iesu malona au so sa faile la to maftanga sa faile la to maftanga mun matauri o fa ali fa to le o Iesu lo na au so le no lo le au so fa ngota ia ai o fa ngota fiu e fa ngota ile se me no mo ai te wa ia tu o maliu mai Iesu ala te le ilo o Iesu le o maliu mai se alta fa ta i fo ia ta to a fai ta to te tinga ina se nga ruenga ai ta to te le tu ua i le tua e fai a fua se ngā ruenga tātou te fai o le tātou tinga inga se ngā ruenga a tātou tuu i le tua se ngā ruenga tātou tinga inga te lo e fisoso ani mai le tua i a te tātou uma a fai fua e mata mai le ase ngā ruenga o i tinga inga i ngā ruenga le tua po se ase ngā ruenga o i tinga rurue e te lo tu i le tua tātou tu i le tua se mea o la tātou te nau iai se mea tātou te loto iai e whaatino i tono le ngā ruenga le tua a la te tinga ina e te lo e manatu mai le tua i a te oia e lo whaasino mai le tua e le ngata e mai le tua hala te lo ai whaatino ai e whaasino mai le hala e le sau le tua mai ni tupe i a te oia ele a mai ni tupe ele a mai o foi se motoa milio ngea ia te oia e whaasino mai le tua le ala e tufa mai le tua i lona taimi le ala ma le taimi a mai ele whaamanuanga ia te oia e a ma se foi se mea o laina i tinga ina iai ala te tuu i le tua o le tātou si i lai le tua o tātou mana onga mo tātou tinga ina o tātou ngā lulua i ngā ruanga le tua o te whai atu i a te oe mai tātou umalawa tātou te le lusi, tātou te le maufo so tātou teimi tātou te ngā lulua whia tau tua le ngā ruenga le tua e mai se foi o le tātou o whai tātou maso tātou te whaaso o le tala le lei o le malo le tua na o le ata lea whaataitai mai a Iesu i a te tātou i whai tātou maso tātou te o whaaso o le tala le lei o le malo le tua whaafena whaile no le whaaso tātou te o tufa tala no atu so atu a matu le feau le fale ma le fale le uso to whawhine o ainga o uso atangata e renga o tātou ainga tātou te ofu tātou te whaaso i se tasi lama e mana o mia le fisosoani ia whaaso iai le leo le tua le tātou te ngā lulue mau au nai ia neila fiafi Faauuga le matou po Kelemi nei a fiafia o le fiafi mulimuli fo nei o po Kelemi nei tausaga ala tuna atu i suga i faifeau ia fai mai se la faamanuiaga ia tatou sao nei lole tatou taumavae nei a fiafia o se feau lea mo tatou nei a fiafi se feau tāua se feau e aogā
o se feau ia tātou loa ai, tātou le ese, le matangofie, le lei o le atua i lau saufua mo tātou ola au na i le atua. Ia o tātou iai le nei lalolangi le tūmau, ia le manua lei atua tu i sunga i feau. Ia, whai mese la whaamanuianga e mi se fo i se la talafo nei a fia ia whai uele tātou pol kalami. O, paso. Le o tātou iai le se. Ai o te manatu o mai o le fai upo ale muri a le fai mai ai a man tu ho ngal ko wo te sanga mal a fai sa Iesu fa tino ran mission ai a ka ko vai be fai mai a nga umang kusi mei na fai Iesu Alleluia. ele o fil la no vinga la ele sa Iesu malo lo te ni sa wo a mata la mission a le foi le fia fila fa fonga mai sa mo me se foi o fese tafo la la ni nei o mai mo mai mato po kalame sunga i whaiwhiau i a SEUOTI, sunga i sui te tai i a pasta Faauuga Seve i a malo tangata o mua Solofa Maelega ia o leo mātou tufa atu ai i le upo le malo le nei whiawhi. Ma Iesu, o to umau e tinga ina ma mawhatia i a venga a watu i a te ia a tātou o venga o le nāmo e mama. E alanga ma mawha tātou o venga o tātou wa, a leo umau na au mai Iesu le formula tātou te oi, a watu i a te ia tātou a venga, o ia mama i a tātou a venga. A ewa tātou te a venga ma mawha tātou a venga, ma tātou tau ave pēna o tātou. Leanga e tātou te mama i ai, ma o mai ei puponga i ai tātou. Ia pē o ai fo ina i tātou maroi i le tina. Ia ma o ai nisi tūranga, a leo umau whaamidino mai whaafatai fo le tusi o whaau maina ne whiawhi. Le Ioane e vangaria le rua sumatasi o whaau mai nei pokalame. I le matau tia o venga, meang ia na whaia e Iesu i rona o so se iau oa i na wha i wina le nei mata upo ana uma na whaia ana uma na whaia mea ia na whaia Iesu pe tusi pa ia ia o le me manino ala whaafonga me sa mua e le ofi tusi pa ia rona winga i le tolu male awhatau sanga lenga sa oa Iesu e le i malolo Iesu se iau oa i na ave lunga le tunga mau ave lunga le tunga mau mauti ai lunga i Karivaria o nana fa umbai le vaenga o le fasala wina pe o le feau o le malo. Ai le fa pena muta i nana feau o le malo na sa Iesu na fa awa o pea na toe tu ma toe fa awa o pea se yo o na fio le langi ma no fo le tu tam tau o lon tama fa awa o pea nga benga a Iesu ona o le alofa ia i tatou a fai o fa fonga ma ne fiafi pa aftai le fa fonga mai ele ia sisi tatou wana le malo o mon saudia na o Iesu tātou te maru ai o tātou olo, o tātou maru a papa o ia, o le tātou lawhitanga o ia i matangi ma whapea o mai, i o ia lava tātou te maru ai, nei la whiawhi whaftai i sunga whiawhiau, ia au te roa, ia o le whaunga nā nei pokalame, ai, i rola whaiua tātou se tātou. E whai sa whamongianga i la kouia maka mai, sa whamongianga i kisimasi. A whai whafonga mai, o leo o tātou la lata kundei i kisimasi, a maisa o tātou whawhira i tau samfou, ua toe vai aso nei o tātou tau nure o kisimasi. Tātou te reiloa fōi o tātou 5 minute le pai o tātou ngaruenga o whafonga mai, a maisa o Samoa ato whafonga mai, aua nei e manatu lo malosi na iai maloutoa na iai taimi e vai ai tangata a o Iesu wa e tātou te maru ai whaamanuia atu ki misimasi ia o to uma whaafonga mai a maise o tātou whaatalofa atu tau sangafou pe a tātou au ria atu e i la lofa le tua ia maua e tātou uma lawas ki misimasi fia mas tau sangafou manuia ave leo le viinga ma le whaafatai ma le whaamunu ma i whaane de ina i pere swafo o tātou ali o Iesu o ia o leana sau e maliu mo tātou o tātou wang sala pea ia pe o se whaamataranga nā ne vaenga le fiafi i le swafo o Iesu. Amen. Alleluia. Tau whamongianga. Lord. Ape o lea sau ia Iesu. Ia whaafatai mo le amanoa. Ai. O le upu moni a Amen. E leo le amatanga o le Faauuga. Tāua ke le whoni e fiafi. Amen. O le viinga e whaafo i le atua o wai umanuia tiu te mawhai. Alleluia. E le nei tau sanga le utatou tau nō mai le si ui whao por kalame. Ia e mamoli atu ai le ananga whaafitai, le ananga whaamalo, i le awa ma le whaaloalo ma le mingao.
ia te au nei ia au te mo le toi le nganga whawhitai i lo talia ina fo'i o le au nanga e ala i le upu o le atua e le nei tausanga o le te talo ia nga le lei le atua whaamanuia ia te oe le wola tautua i le atua malona whinangalo o ati uti mawhaipa o lo e ngalua e le ngalua ngā le atua ai maiso le tala ina o le tala le lei ia Iesu malona malo ia nga le lei whaamanuia tele le atua ia te oe ia whaamaro sia pea i tātou uma ia tusa ma le whinangalo lo tātou tai ia lo whangia le atua ia hua se ki wesi masi fia ma se tausanga whaukuia ia i le lofa ma le anga le lei o le atua le afo i se upo le tau tamani i le whaafonga mai ia lofa whaamangalo mai i mātou ia o na nei whaatau wa ia o se talana ma le awa ma le whaaloa lo tusa ma le nei fiafi ia manu ia tele whaasau ma le nei fiafi ia ma lo sau noi lo sungai se au te ondu leo mana ma tu foi se whaamanianga i sungai se au ni fiafi ia stala foi e watu ni fiafi ia whaamalo atu ia o mai mo mai ia mai lava le amatanga le ni tau sanga le amatanga le nipo kalame se o man ni Faauuga le ni aso ia whaamalo tau tua whaamalo ngā lulue whaamalo te talo malo tapua i ne aso ia mese o aso umalawa ia amata i ne po kalame ia ngata ia i mātou ia o sunga i whawhengainga ma whanitua o auto waa mai sunga i talavou ia mese to ina o auto waa mai le nei maota ma nei ia malo whaftai le auto tapua inga malo whaftai ua e manuia ai whaiwa o nei tausanga ia mori atu ai le ngang whaftai nei a fiafi mata ele o mātou loto mātou te alo lofa tele ia tau di suafa Iesu 𝚟𝚑𝚎𝚘 lo tātou alii mo lo tātou whaola tai fōi le tua i nei a fiafi sunga le whaatonu ma whaitua e maisa le no whaalo ia ma lo whaaftai e tau tua ma lo le ngā lulue ma lo le whaatua toa i le ngā lue ngā le tua tai fōi le nei maonta le sunga le whawhengainga ma le kalesia le whaitua ia sunga le kalesia ia ma lo whaaftai mo nei maota whaavanoa ia ua le folafolaina o le feʻau le malo le atua ina ia o i tulu inga le nanolangi ia le afo i se upu ua laavale la se upu ua le tautamālii lau faafoga ia e matua le mafufau ia e muta le vaoa e faamagalo so matou sesē so matou faaleitonu o lava le amatanga o nei polkalame se o mai nei afiafi ia le afo i se upu o le tautamālii lau faafoga ia faamagalo le auauna faamagalo i matou ia o le naunaunga momoga le loto ia fua le upu o le atua ia tupu maola le feʻau o le malo le atua i loto mafinagalo tagata uma ia anei la afiafi ia la tuina atu le suga le faifeʻau ia mua ia faiuina i matou se talo nei afiafi faapea atu manuia tele tausaga fou ma te kilisimasi matou maua faatasi kilisimasi manuia ma se tausaga fou manuia i le alofa ma le agalelei o le atua afai foʻi i te faimalaga i sosialitua o lenei lalolagi ia alofagia le atua faalaulaoiga luga le ea o le sami o le ala ia tautai le atua ma faigā malaga uma ia o le afeagai ai lenei vaiaso ia maise foʻi o lenei aso ia laulauina mea uma i le alofa ma le agalelei o le atua ia o se tala lea lenei afiafi tau i le faamanuia le atua ono Iesu amen amen aleluia a uma ona matou faia se galuega lo matou taisu matou toi faapea atu ia te oe ua upauna lea aleluia aleluia ae foʻi atu pea ia te oe le viiga o le faamanū ma le aleluia ina ia ofu oe la ei faapaleina la amen faafetai le upu sa matou talanoaina lenei afiafi taisu ae maise foʻi o le faaiʻuga lenei o lenei tusi lo matou tamā sa matou suʻesuʻe le faitau iai lo aleluia e leai so matou poto leai so matou ota mai lo aleluia sa matou faalagolago atu ia te oe fai ai ona matou fai o se galuega tamā amen ua iʻu ai lenei afiafi lo matou tamā ia viia pea lauafio Aleluia. tamā matou tatalo faamanuia lauafio o le suga o le fefeʻau i faafegaiga ia mai ma le alaleo lo matou tamā o le kingdom
Global Kingdom TV channel pamanuia e la ufio lo matu tama o afo i lava singa po fe fu se mele anga i la ua ma fatua ma no fo alo nei fa i unga tau sanga e meso matu anga i tu ki se mas cha i la ufio la ua yo ao lo matu tama ni fo la ufio nei o matu cha i lo matu tama le apostolo ia Kalemaria fa pa ia tu ngamana ma fatua ia heda tu ngamana ai meso la cha sio lo matu ngavenga lo matu tama ia le anga le o la ufio i le nei fiafi lo matu tama ai mai se lo matu anga ia tu fai unga le nei tau sanga lo matu tama le tua lo matu tua matu te le lo matu 5 minute ai matu te fala mo lango atu ia te o lo matu tama e sao mauni ai lo matu anga ia tu fai unga lo nei tau sanga lo matu tua wa o lava e to ai le o pe au ma malu wa sami lo matu tama o fese me matu te o ia i matu te tonu matu te o fatasi ma la ufio e manui ai me o matu te faia ni le nei po pe a matu ta o to mo moero matu tama tai to ruina i matu mo fitia i matu le i afo le lo fatu no la ufio lo matu tama matu mo moere nei po matu wala fai fo le aso fo mo usu ina fo ye sauni atu inga renga o le vi inga fo ia to o lo matu tama o ani o matu se lo matu tama fa mangalo mai matu e ala le toto pa ia o elo matu ali o Iesu na fa marina i Kalemaria ua lava le matu toe mangalo ai matu o no lava swafa Iesu a matu wala au atu nei amen amen ya praise the Lord ia tele le tua le nei a fiafi la mai moanga nei a fiafi e tato mous ki wiki eni matau fie le lofa malanga le tua ia soifua mai a manuia ia God bless Shalom, shalom, shalom.